ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯁꯅꯥꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯣꯜ ꯃꯌꯦꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯜ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯩꯅꯒꯗꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟ ꯀꯪꯂꯩꯂꯣꯟ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ ngasi neinajagada asina hana sandokiba 259 December November gi 29 aduda sandokiba adugi makha tarpoina ngasi neinagada sina 260 suba grammar gi saruk aduni ngasi neinagada saruk asina khanauna lengbam sung lengdabagi matung ina consonant amasung vowel sing ase haibadi khunung ye amasung inung yek sing ase matau karam tawduna khaidui haibagi matangda neinajagabani adudi ai mathang mathang hoje hajiraklage ahanbada yengbi somda ahanbagi saruk asidaida ikone neinadri matangda hana hajarunge channel asigi mamingna Manipur language feature aduga aihaki mingna ngangkham premesor adudi ai hoje mathang mathang neinajaraklage ahanbada aikoina inungge amasung khunung yeksi ngangthokpa matamda karam karam hakchanggi partsing darkar oige habdu hana haijage place of vocal organ gi karam saruk sing darkar oi habdu sinai habdu hajarake ahamada khunung yeksingi haiduk pham sing asi ahanbada chinban ya amasung yari ahanba saruna ani suba saruna ngaugi akanba saru ahum suba saruna ngaugi athotpa saru mathangda khau sumai tawduna tongan tongan ba saruk sing ase ekhoina darkar oi ahambada chinban gi saru yari gi saru haibasima ekhoina yamna maru ore mathangda athotpa ngaugi saru aduga akan ming ngaugi saru amasung khau haiba saruk sing asi sinarega inungge amasung khunung yek sing ase haidi vowel amasung consonant sing ase mathang mathang haidore ade mathangda amu ekhoina hana mamangda su haijakhre inungye habsi karino haibada thabomidagi tholakpa nungsitna khaunikpa adi khonjel pokpa yanungda apanba amatta pidana haidoklabadi khonthok maset asibu inungye kawi aduna thabomidagi tholakpa nungsidase yanungda apanba amatta pidraba adu itargadi masibu aikhoina kari kawi haibada inungye ana kawi hai amuka hana pajarake thabomidagi tholakpa nungsitna khaunikpa ade khonjen thokpa yanungda apanba amata pidana haidoklabadi khonthok maset asibu inungye kawi aduna inungye haibsi kaino habda thabomidagi tholakpa nungsidase yanungda apanba amata pidana haidoklabadi masibu aikhoina kari kawi vowel kawi inungye kawi aduga anisubadana consonant abdi khunung yeki matangda mo haijage thabomidagi thorakpa nungsitpu yanungda mafam amada thingba thatpa apanba piduna haidoklabadi khontok maset asibu khunungye kawi aduna khunungye consonant habsi karino haba matamda thabomidagi tholakpa nungsidase yanungi kariguma mafam amada yari oibasu yai amabu oibasu yai khaugi akanba saruk natra khaugi athotpa saruk natra athingba apanba mayam piduna haidoklabadi masibu ikhoina khunungye kawi haibadi khunungye haibadi consonant haiba english da hairgana adunadi makha tarpa matamda karamba hakchanggi sarusing asi lengaraga haibadi khanaugi sarusing asi lengaga aikhoina puthorakadoriba aidi tholakadoriba khonjel makhal makhal mausilaiba consonant amasung vowel sing ato kari kari oi haibado mathang mathang amu haijarake ahanbada sidai yengsi position of vocal organs for producing sound mode of sound produced by organs for consonant vowels according to the move of larynx hadi kanoda khanaugi sarusing asideda vocal cord holding tawriba control tawriba khanaugi sarusing asina lengbagi matung ina
consonant amsung vowel sing ase karamna khaidokpagi amsung karamba position da karamba phibam da leibagi haibado mathang mathang sida ule ahan ba sina kaino haibada khonjel thokpa khaunikpa consonant adi khunungye aduga mathang sina khonjel thoktaba khauniktaba consonant khunungye adu mathang sina khonjel thokpa khaunikpa vowel amasung inungye hana makhal ahum thokna leire masida ikhoina ningsingbagi mongdi migi haijabagi matungina magi thawa yaujabagi matungina pabagi asal amsung simpapubagi mong adu lei ana ikhoina ningsingjaba ama oina leiriba mong asi ahanbada khonjel thokpa khaunikpa asondana khonjel thokpa khaunikpa sina consonant sina vowel adu ta ikhoina ningsingba matamda ahanbada khonjel thokpa khaunikpa consonant le somise hana 닝장가다바 콘젠 톡바 khaunikpa ada somdana 콘젠 톡다바 khau nikdaba haiber jina mayai de matungsida mana aniji haidi 콘젠 톡바 khaunikpa 콘젠 톡바 khaunikpa ina left right ka de mayai dana 콘젠 톡다바 khaunikdaba haiba aduga sigi parengjiba mu ningjangba sina consonant vowel ina ningjangba mathakijina 콘젠 톡바 khaunikpa 콘젠 톡바 khaunikpa ina mana baji smai leba consonant gina somda mana ba leira somda vowel leira aduga 콘젠 톡다바 khaunikdaba sina mayai de leira mathakijina sina 콘젠 톡바 khaunikpa 콘젠 톡바 khaunikpa ina leira sigi mongsingda ningjangbibu haitare aduga makha tarpuma makha jina kaino habda 콘젠 톡바 khaunikpa consonant hadi khunung yeksida kari lege habda lai mit na haiba figure jima ningjangbiba adi makha dabu ngau wai yang haiba figure jim ningsingba sida mit kanaga leiba figure ji sumaina ngau ga yang gi figure leiba jama simi ningjangbiba ada lai ga mit ka leiba figure ji sumaina wai ga yang ga leiba figure ji sumaina ningjangbiba adana lai mit na ngau wai yang hajim ningjangbirakwa aduga sida lom tharakpa mayek mapanjima punna sina 콘젠 톡바 khaunikpagi manung chalije gogjam rai bazil dil gahog dau bham haibjima mapanjimaga adi somda nungji hanaju hajakhre moje consonant gi manung chili ngau lonsum jiju consonant gi lakpa lonsum orpanina consonant gi manung chalakpanina masigi asinida ani am leire ana 1 1 6 3 6 puna 70 leire adana 콘젠 톡바 khaunikpa consonant 아이디 군웅 역체 마시다 뿐나 뿐 17 레이버 시대이다 아이디 손다 마빠넘 레이레 시대이다 아니엄 레이레 시대 6 6 3 1 1 시기마 빠시대이다 뿐나 따루 엄 레이레 시기마 빠시다 뿐나 3엄 레이레 시기마 빠시대이다 1 2 3 4 5 6 시대 6엄 레이레 시대이다 농 레이레 시대이다 ngaugi leire punna kya leire sida 17 leire sumai tawduna 콘젤 톡다바 khaunikdaba consonant je masina kamai ningjanggadagi haibida kok sampa sil til thau haina sumai ta ningjangba haitare ada somda khau ama leire haidi sil til khau ju punna kar parsu yare masangda thau hu pham hare ada punna masigi mapa leida ani leire 콘젤 톡다바 khaunikdaba consonant je leida kok ne sil ne sida ani leire masangda sampa til thau hu 팜 punna sida taruk am leire somda khau leire 1 leire punna 2 6 1 9 leire adi somda mu yeng si somdana 콘젠 톡다바 khaunikpa vowel inungye sina songa manarapa haidi mathak thangbaje 콘젠 톡바 khaunikpa haidi ani ji manare ado makhada khenari kaino sina consonant oibani sina vowel oibani masima ningjangbiba haitar 콘젠 톡바 시주 콘젠 톡바 sina vowel oirapako sida kari lai un i atia haibajima lere mathangda atia degi amu khontok maye oina chaitap hapaga semba maye ki mayekta a e o haiba maye ohum amaga lere aduna sigi mapaida punna i ji lere 1 lere sida unga atia ga lere sida 2 lere aina atap enap ona hapse lere ga maye ki masida a e o haiba maye ohum si hapse lere ga punna maye gida taruk lere adunadi 17 jine 9 jine 6 ne punna mathang punchileraga
ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯡ 6 3 6 ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ 2 6 1 9 ꯑꯃꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯎꯠꯆꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯤꯗ 6ꯒ 6ꯒ ꯇꯤꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ 12ꯅꯤ 3 ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ 15 ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗꯩꯗ 2가 6가 1가 분신하니까 9 am가 레레 시다 3 am 레레 분나 27니 27시다 합살라이지 가리노 하보다 송기 아니마 합살라에 솜다 아홈마 합살레 분나 32 레버 아두나 khâu nipa amasung niktabagi matungina mapung mayek sida puna consonant sidai leiriba si somda 15 ama leire somda 9 ama leire ai sida khâu niktaba khonjel thoktabada mapan ama leire aduga somda khonjel thokpa khâu nikpada 35 am leire 9 ne 15 ne somda 3 ama un I atia haiba mapung mayek kuntare sidida punna 27 lere 15 9 3 ama aduga total apunba oina atopa may hapsin lerega haidi chaitak oina sinaba lonsum oina sinaba amasung may ki may oina sinaba se masi hapsin lerega punna 32 lere sideida ada masi aikoina tangai phadena ningjamon changi aduna khonjel thokpa khaunikpa khonjen thokpa khaunikpa boilama somda khonjel thokpa khaunikpa consonant ama mayaidana khonjen thoktaba khauniktaba boilama sumaina mathang mathang ningsingbiba haibatar aduna masida lairibasi haina aikoina ningsinggadabasi khonjel thokpa khaunikpa haibasidida kaino lai mi na ngau wai yang gog jam rai ba jil dil haibasina khonjel thokpa khaunikpa khunungye adi consonant singni aduga khonjel thoktaba khauniktaba consonant singsina amukhana ningsingjarpani ko sam pa til til thau sida til til khawaina parengjana hana parsi yare masanda hu pham sumai tawduna 15 9 3 punna 27 lere aduga atopa maye haji semdorko maye habitai amana saitab maye amana lonsum maye somdana a e o habi punna manga si hapsalaga punna 32 le ngasi phabugi oina karamba khunungye adi consonant amasung inungye vowel sing ase khaunikpa amasung niktabagi matung ina khaidokpage haibadu matang asida losinjare amukana haijage sida aikoina ningsinggadabadi inungye adi bohel haibasina khanau khogi thabomidagi thorakpa nungsesi chinda apanba amata pidana haidokpani aduga consonant haibasina khunungye haibasina thabomidagi thorakpa nungsit ase chinbanda yanungda apanba piraga haidokpa akhoi iekni aduna asigi khenaba asi aikoina sumaina toroga ningsingba tarabadi aikoina khonjel thokpa amasung thoktaba mayeksing ase yam laina khangmangangbani haina ningsingjaningi matang asida ngasigi oina khonjen thokpa amasung thoktaba khaunikpa amasung niktaba boil amasung consonant sing asi matang asida ningsingjaba loijare channel asigi mamingna Manipur language feature ayake imingna ngangkham Prameswar ngasigidi matang asida loisinjarage amu hana matungda upload tawba matamda mayam punama unasi awarapa haibirau aina khangjaba khara haijabasida pawdamjabhida adomna haibirapu singado aina harauna loisinjagani ngasigidi matang asida loisinjarage